Fe rwy ti arglwydd yn ein misg. Fy mae dy bresenoldeb yn llenwi'r lle hwn, yn llenwi'r awr hon, yn llenwi'r foment hon, yn llenwi'n calonnau anheneidiau, ac yn ein clymu ynghyd yn un cymundeb ysbrydol, yng nghorff Crist ac yn heili'r ffydd. Yng nghymdeithas dy ysbryd glân, a chydadd holl eglws yn y nef ac ar y ddeiar, offrymwn i ti dad holl y lluog, ein clod, ein cariad, a'n hyfuddod. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i'r oedfa ar fore digon o'r yma yng Nghaerfyrddin. Mae'n bwrw eira yma. Ond erbyn i'r oedfa hon gael ei rhyddhau fore Sul, falle bydd yr haul yn gwenu, pwy a wir. Tywaith am y tywydd, mae'r croeso yn un cynnes iawn iawn. Diolch i chi gyd am ymuno ni, a bendith ar yr oedfa. Tybed ydych chi'n rhai da am gynnal sgwrs? Pe mae chi'n cael eich gosod mewn stafell yn llawn bobl diarth, pa mor gyflym fyddech chi'n medru cychwyn sgwrs gyda rhywun tybed? Ac o gychwyn sgwrs, a fydde'r sgwrs honno'n un arwynebol, neu a fydde'r sgwrs yn un llawn ystyr? Na dywydd i ni'n cael heddi'n dy fe? Chi fisi heddi? Be sy'n mlaen dych chi heddi de? Dyw, mae'n neis weld cymaint o bobl wedi dod ynghyd. Dyna'r fath o bethau byddai'r rhan fwyaf ohono ni'n dweud yn y sefyllfa honno. Ryw sgwrs digon arwynebol. Ac yn fwy na neb arall, mae yna duedd yno ni'r Cymru wy'n credu i gyfeirio at y tywydd pam nad ni'n gwybod beth arall i siarad amdano. Neu beth pe bai ni'n gofyn yn lle, beth yw'r dwyrnod delfrydol i chi? Beth i chi'n ei werthfawrogi fwyaf mewn bywyd? Beth yw eich atgofion gorau chi? A pham bod yr atgofion hynny'n bwysig i chi? Nawr, dyna sgwrs llawn ystyr, ac nid rhyw chit-chat yn sôn am y tywydd. Y gwirionedd amdani yw ein bod ni gyd yn timlo bach yn awkward i gynnal sgwrs ddwys gyda rhywun nad i ni'n nabod nhw'n dda iawn. Ond, doedd Iesu Grist ddim yn cael y broblem honno. Pam byddai Iesu'n cwrdd â rhywun diarth, pryne bydde fe'n gofyn, beth ydych chi mlaen heddi te? Neu ond yw'r tywydd yn heilog? Doedd Iesu fyth yn teimlo'n awkward wrth gychwyn sgwrs gyda rhywun arall. Ac un enghraifft o'i ddawn i gynnal sgwrs ddwys ac ystyrlon gyda rhywun diarth yw'r hanes amdano ger ffynnon Jacob, pam ddath e wyneb yn wyneb â'r wraig ddiarth o Samaria. A dyma'r hanes i chi.
Roedd y Phariseaid wedi dod i wybod fod Iesu yn ennill ac yn bedyddio mwy o ddilynwyr na Ioan Fedyddiwr. Pan glywodd Iesu am hyn, gadawodd Jwdea a mynd yn ôl i Galilea. Ac ar y ffordd oedd rhaid iddo fe basio drwy Samaria. Daeth i bentref yr enw Sychar, yn ymyl y darn tir enwog roedd Jacob wedi rhoi i'w fab Joseph ers talwm. A dyna lle oedd ffynnon Jacob. Oedd Iesu wedi blino'n lan ac eisteddodd i orffwys wrth y ffynnon. Mi roedd ei tu a chanol dydd. Daeth gwraig yno i godi dŵr. Samariad oedd y wraig, a gofynnodd Iesu iddi, "Gai ddiod gen ti?" "Iddew wyt ti," medde'r wraig. "Sut allu di ofyn i mi am ddiod? Dwi'n wraig o Samaria." Atebodd Iesu, "Taset ti ond yn gwybod beth sydd gan Dduw i'w roi i ti, a phwy ydw i sy'n gofyn i ti am ddiod. Ti fyddai'n gofyn wedyn, a byddwn i'n rhoi dŵr bywiol i ti." "Syr," medde'r wraig, "ble mae'r dŵr bywiol yma sydd gen ti? Sgen i ddim bwced i godi dŵr, ac mae'r pydew yn ddwfwn iawn." "Wyt ti'n meddwl dy fod ti'n fwy na'n tad ni, Jacob? Jacob roddodd y pydew i ni. Bu oedd e'n yfed y dŵr yma, a'i feibion hefyd a'i anifeilied." Atebodd Iesu, "Bydd syched eto ar bawb sy'n yfed y dŵr yma. Ond fydd dim syched byth ar y rhai sy'n yfed y dŵr dwi'n ei roi. Yn wir, bydd y dŵr dwi'n ei roi yn troi'n ffynnon o ddŵr y tu mewn iddyn nhw, fel ffrwd yn llifo i fywyd tragweddol." Medde'r wraig wrtho, "Syr, rho beth o'r dŵr hwnnw i mi. Wedyn fydd dim syched arna i eto, a fydd dim rhaid i mi ddal ati i ddod yma i nôl dŵr." A gŵr wrth ffynnon Jacob, eisteddodd gynt i lawr, tra mwy o drwy Samaria, tra mwyed yma nawr. Roedd syched arno yno, am gael ei hachub hwy. Mae syched arno eto, am achub llawer mwy. Am achub llawer mwy. Mae syched arno eto, am achub llawer mwy. Cwrdd am irddo rwystrau, ofni lawer gwaith, mae helper Iesu'n ddigon, un dwyn i ben y daeth. Yn lan o bob rhyw bechod, yn iach o bob rhyw glwy, mor felys fydd cartrefi, yn hi ein tad byth mwy. Yn hi ein tad byth mwy. Mor felys fydd cartrefi, yn hi ein tad byth mwy. Roedd Iesu a'i ddisgyblion ar ei ffordd i Galilea, a dyma nhw'n dewis mynd trwy dir Samaria, sef cymryd y ffordd byra. Ond taw dyma'r ffordd byra, nid dyma o bell ffordd oedd y ffordd boblogaidd. Fe fydde'r iddew ffyddlon wedi cymryd y ffordd hira o amgylch Samaria, mwyn ysgoi unrhyw gyswll gyda phobl Samaria. Oedd yr anghyd weld rhwng yr Iddewon a'r Samariaid wedi bod yn mynd mlaen ers cenedlaethau. Ond os edrychwn ni yn ôl nawr ar ail lyfr y Brenhinoedd, yr ail benod ar 15, fe welwn ni gofnod yn y fan honno,
am oresgyniad Assyriaidd ar Israel. Gorthygodd yr Assyriaid Israel a gyrru allan bron i 28,000 o ddinasyddion Israel. Ond fe briododd yr ychydig a dawyd ar ôl yn Israel ar Assyriaid, paganaidd, ac ychwanegu rhai o'i harferion crefyddol a'i ofergoelion at ei hymarfer o iddewiaeth. Y Samariaid oedd rhain, a fel na dechreuodd yr ymraniad yma rhwng arferion crefyddol yr Israelied alltid a'r Samariaid. Ac erbyn dydd Iesu Grist, doedd y ddau grŵp yma ddim yn ymwneud â'i gilydd o gwbl. Ac felly, doedd ddim un ffordd yr oedd unrhyw iddew yn mynd i gerdded ar dir Samaria. Fyddai'n saffach iddyn nhw gymryd y ffordd hir a theithio o amgylch y wlad. Felly oedd y ffaith bod Iesu wedi dewis cerdded drwy Samaria yn weithred arwyddocaol iawn ac yn weithred fwriadol yn ei o lef hefyd. Roedd yn rhan o'i fwriad i ddatguddio ei hunaniaeth. Oedd yn rhan o'i fwriad i ddatguddio mai ef oedd Meseia Duw, yr un a fyddai'n adfer cenedl Israel ac yn cynnig gwaredigaeth i'r byd. Ac felly fe aeth Iesu i Samaria a datguddio pwy oedd e i'r mwyaf anhebygol o bobl, sef gwraig o Samaria. I ni'n darllen yma fod Iesu wedi blino a'i fod yn eistedd wrth ymyl ffynnon Jacob pan ddaeth ef a'r wraig o Samaria i gyfarfod a'i gilydd. Fe lwyddodd ei osgoi'r chit-chat arferol o chwli am y tywydd a beth oedd mlaen ganddi dros y dyddiau hynny. Fe ofynnodd eiddi am ddiod o ddŵr. Nawr, fydd yr athrawon Iddewig defosiynol nôl yn yddiau Iesu ddim hyd yn oed yn cynnal sgwrs a'i gwragedd ei hunain yn gyhoeddus. Felly mae Iesu yn croesi 2 ffin fan hyn yn diwedd, yn siarad gyda gwraig mewn lle gyhoeddus ac yn siarad gyda gwraig o Samaria. Ac ymatebodd Iesu'r wraig drwy ddweud, tase ti ond yn gwybod beth sydd gan Dduw i roi i ti, a phwy ydw i sy'n gofyn i ti am ddiod. Ti fyddai'n gofyn wedyn, a byddwn ni'n rhoi dŵr bywiol i ti. A dyma i chi wirionedd canolog tymor y grawys fi'n credu. Y wraig ddim wedi sylweddoli pwy oedd Iesu, odi ni yn gwybod pwy yw Iesu. Ar y dechrau, fe gamddeallodd y wraig o Samaria, gan feddwl fod Iesu yn cynnig dŵr arferol i ddi ewefed. Ond wedi iddi sylweddoli pwy oedd e, a rhodd yr oedd yn ei gynnig iddi, fe dderbyniodd fywyd newydd. Ac fe wnaeth yn siŵr i bod i'n rhannu'r bywyd newydd hwn gyda phawb yn y ddinas. Dod i wybod pwy oedd Iesu. Ac iddi hi roedd yn broffwyd, yn un a gafodd ei anfon i ddatguddio rhai o wirioneddau Duw. Ond wedi dod i adnabyddiaeth ddyfnach ohono. Mewn sgwrs ddwys, fe sylweddolodd taw ef ei hun oedd y Meseia. A thrwy gydol ei weinidogaeth, fe gadwodd Iesu ei wybodaeth o'i hunaniaeth ar gyfer i ddilynwyr agosaf yn unig. Cymrwch chi enghraifft Nicodemus, arweinydd amlwg ymhlith y Phariseaid. Ddatgelodd Iesu ddim ei hunaniaeth iddo fe, ond yn y lle mwyaf anhebygol hwn, ac i'r person mwyaf anhebygol, mae Iesu'n dewis datguddio ei hun fel y tad tragwyddol, fel y Meseia, fel yr un y byddai'n cyflawni'r broffwydoliaeth, fel y gair ei hun. Mae'r un yr oedd y Samariaid wedi bod yn ei ddisgwyl, yr un yr oedd y ddynoliaeth gyfan wedi bod yn aros amdano wedi cyrraedd. Ef yw'r un sy'n cymodi dyn a Duw. Ydych chi tybed yn cofio'r drychineb ofnadw honno nôl yn y flwyddyn 1987, pam suddodd y fferi oedd yn croesi o wlad Belg i Loegr, The Herald of Free Enterprise oedd ei enw ddyn fe, croesi'r Sianel. Mae'n un o'r digwyddiadau hynny mewn hanes sy'n ni feswn ni'n cofio ble o'n ni pan glwson ni'r newyddion. Mis Mawrth 1987 oedd hi. Wel, y noson ddifrifol honno ar y fferi, The Herald of Free Enterprise, fydd yn istriwyd ffordd gerdded ar y fferi, gan adael rhyw wagle mawr o 6 troedfedd oedd yn ymatal rhai o'r teithwyr rhag dianc o'r cwch. A dyna un o'r teithwyr o'r enw Andrew Parker oedd yn ddyn tal iawn yn 6 troedfedd a 4 modfedd. Dyma fe'n ymestyn i gorff dros y gwagle a dweud wrth y teithwyr i gerdded dros i gefn fel pont i ddiogelwch. Fe ddefnyddiodd i gorff fel pont ac achub dros 20 o bobl.
Ac yn ystod y foment hon, pan gyfarfu Iesu a'r wraig o Samaria, fe ddywedodd Iesu wrthi mai ef oedd y Meseia, y bont rhwng dyn a Duw. A thrwyddo ef, y bydde hi a phobl tebyg iddi yn cyrraedd Duw ac yn cyrraedd diogelwch hafan Duw. Beth arall sydd gan Iesu i'w gynnig iddi? Wel, wrth gwrs, mae Iesu yn cynnig bywyd yn ei holl gyflawnder. Mae Iesu yn cynnig yr addewid am ysbryd Duw yn ddihi fel yno ni. Yr ysbryd hwnnw'n ein hadnewyddu ni, ac yn ein hannog ni ac yn ein mouldio ni ar ddelwedd Iesu. Dyma'r ffynnon o ddŵr bywiol sydd yno ni. Dyma'r ffynnon o ddŵr bywiol sy'n llifo i fywyd tragweddol. Mae llawer ohonon ni'n treulio'n bywydau yn ceisio edrych ar ein ffydd mewn modd deallusol, academaidd iawn. I ni'n astudio'n Beible ac yn cymryd rhan mewn addoliad. I ni'n casglu cymaint y wybodaeth am Dduw a phosib. Ond ydyn ni byth yn symud y tu hwnt i'r pwynt hwnnw, y tu hwnt i'r byd deallusol hwnnw, i adael i ysbryd Duw draws newid ein bywydau ni. Yn ffodus, dydy hynny ddim yn wir am y wraig hon o Samaria. Fe gas i chyffroi gymaint gan eiriau Iesu nes iddi adael i stên dŵr wrth y ffynnon, a mynd yn ôl i'r ddinas i ddweud wrth eraill i bod hi wedi cyfarfod ag e. Gadawodd eraill y ddinas a mynd allan i'r ffynnon i gwrdd â Iesu. Arhosodd Iesu am 2 ddiwrnod yn Samaria, gan ddysgu llawer mwy o Samaried a'i denu nhw i ddod yn ddilynwyr iddo. Fe ddwedon nhw wrth y wraig, nid ydym bellach yn credu dim, ond oherwydd yr hyn a ddywedaist. Yn awr yr ydym wedi clywed dros o'n ni'n hunain, a gwyddom mae y dyn hwn mewn gwirionedd yw gwaredwr y byd. Dyma hanes rai yn symud o ddisgwyl am y gwirionedd i ddarganfod y gwirionedd. Symud o'r aros i'r sylweddoliad, yn symud o'r gwybod am y Meseia i'r adnabyddiaeth ohono, a dod i fywyd newydd trwy Iesu Grist. Gobeithio bydd y tymor grawys hwn yn gyfle i ni hefyd, ystyried y 2 beth a ystyriodd y wraig o Samaria. Pwy yw Iesu Grist, a pa wirioneddau sydd ganddo oddi wrth Dduw i'w gyflwyno i ni ac i'n bywydau ni heddi. Gogoniant i'w enw. Amen. Gweddiwn.
Ein tad nefol i ni'n diolch i ti am gyfle i ymdywelu gyda fron di mewn gweddi eto. I ni'n diolch i ti arglwydd am ymunedau dwys hyn yn awr. Cyfle i ymddistewi ac i fod yn rhydd o afel pethau'r byd, yn rhydd o fwrlwm a phrysurdeb bywyd, a dod ger dy fron i ddaddoli. Ac o dad, i ni wedi mynd i ofni tywelwch yn dyn ni. I ni'n credu bod eisiau lanw fe trwy'r amser. Ond da yw i ni gael tywelwch o bryd i'w gilydd. Diolch i ti arglwydd am yr oedfa hon. Diolch i ti am hanes Iesu yn cwrdd â wraig o Samaria ger ffynnon Jacob. Mae gan yr hanes hwn gymaint i ddysgu yn ei arglwydd. Ond yn sicr i ni'n gweld unwaith eto bod Iesu mor barod i groesi ffiniau. A pham i ni'n meddwl am ein byd ni heddi arglwydd i ni'n gweld taw adeiladu muriau ni'n gwneud ac nid i dymchwel nhw. Arglwydd rhywun i'r weledigaeth o'r byd wedi i gyfannu. Rhywun i'r weledigaeth arglwydd o weld y byd yn un teulu, gyda pho person yn frawd ac yn chwaer i'w gilydd. I ni'n cofio arglwydd am dy fyd i heddi, ni'n cofio am bobl yr Wcrain, bobl o'r Afghanistan, mae ar llefydd eraill lle mae yna furiau rhyfel a gormes. Cofio am bobl Twrci a gogledd Syria, lle mae yna rwystredigaeth mawr wrth iddyn nhw geisio rhyw ffordd neu gilydd ail adeiladu bywydau wedi'r ddaeargryn erchyll honno. Diolch i ti am bob cymorth maen nhw wedi derbyn, ac am yr addewid o gymorth sydd i ddod eto. I ni meddwl arglwydd am ein byd ni, ni'n meddwl am y byd gwleidyddol, yr muriau sy'n cael eu codi yno. I ni meddwl am ein byd economaidd ni, ein byd cymdeithasol. Ni'n meddwl am ein cymunedau ni'n hunain. Arglwydd helpa ni groesi ffiniau, ac i weld ein gilydd fel brodyr a chwiorydd, ac i weld ein gilydd fel plant i ti. Beth bynnag yw ein cred, beth bynnag yw ein traddodiad, beth bynnag yw ein hanes, beth bynnag yw'r iaith sydd ar ein llyferydd ni, beth bynnag yw lliw ein croen. Helpa ni weld ein gilydd fel brodyr a chwiorydd i ti. Helpa ni weld Iesu'n fwy clir, a phan welwn ni Iesu'n glir, fe welwn ni fywyd yn fwy clir wedyn, ac fe welwn ni'r byd yn fwy clir hefyd. I ni'n diolch i ti bod Iesu Grist yn fara'r bywyd i ni, yn oleini'r byd, yn figel da. Ond heddi hefyd i ni'n diolch mae e'n Iesu yma'r dŵr bywiol, sydd yn torri'r syched ysbrydol sydd yno ni ac yn ein byd ni heddi. I ni gyd yn gwybod beth yw pan bo angen bwyd arno ni neu angen rhyw wydred bach o ddŵr i dorri'n syched ni. Wel, nid oes na syched ysbrydol, syched am ddiw yn ein byd ni heddi. A Christ yn unig sydd yn medru diwallu'r angen hwnnw yn dy bobl di o dad. Helpa ni i ddrachdio eto o ffynnon Iesu Grist, ac i arwen eraill at o ffynnon honno, a ffynnon fywiol. Clywai'n gweddi felly o dad nefol, madda i ni hefyd, bob bai a phechod yn derbyn di. Madda i ni ein bod ni'n troi'n cefn arno ti ry amal o lawer, ac yn ceisio dilyn ein dymuniadau a'n chwantau ni'n hunain. A helpa ni fod yn blant da i ti, yn ddisgyblion ffyddlon a theyrngar, a rhai sydd yn barod hefyd i dorchu llewis, ac i fwrw at y waith di, yn ein heglwysu ni yn ein cymunedau yn brwydd ac yn ein byd. Gwrando'n gweddi felly yn enw Iesu Grist, yn dysgodd wrth weddio, i weddio'r weddi sydd yn ein huno ni fel teulu ar hyd y lled y byd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnelau'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwai ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant,
yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.